Solunum sırasında akciğerlerimize doğru giden hava solunum kanalının cidarında bir vakum etkisi oluşturmaktadır. Uykuda, özellikle uyku derinleştikçe kaslarda oluşan gevşeme sonrasında bu vakum etkisiyle mukoza karşılıklı olarak birbirine çarparak horlama sesini oluşturur. Vakum etkisinin daha da artmasıyla yumuşak dokuların karşılıklı olarak birbirine yapışmasıyla hava kanalının tıkanması ise solunumun durmasına neden olur. Apne, solunumun bu şekilde 10 saniyeden fazla durmasına verdiğimiz isimdir. Solunumun sadece durması değil, aynı zamanda kanaldan akan havanın hava akımının azalması da bizim için önemlidir. Bu hava akımının 10 saniye boyunca %30 ila 50'den fazla azalması ise hipopne dediğimiz bir olay olarak adlandırılmaktadır. Horlama sadece bir sosyal problemdir. Yani hastanın etrafındakiler ya da birlikte yattığı kişiler horlama sesini duyarken basit horlama dediğimiz olayda hasta için herhangi bir sağlık sorunu yoktur. Ancak apne önemli bir sağlık sorunudur. Çünkü solunum durduğu zaman kandaki oksijen hızla azalmaya başlar ve beynimiz bu azalmayı algılayarak kalpten daha fazla çarpmasını ve daha fazla kan göndermesini ister ve sonuç olarak bu kalp hızındaki ve kalbin baskısındaki artış zaman içerisinde pek çok kalp hastalığına zemin hazırlayabilir. Apne probleminin ciddiyetini anlamakta kullandığımız test uyku testidir. Uyku testinde hastalar bir gece boyunca bir uyku merkezinde, hastanede ya da testin özelliğine göre evlerinde yatarken uykudaki horlamaları, aynı zamanda solunumdaki durmalar, kan oksijen seviyesindeki azalmalar hepsi kaydedilir ve bu testin sonrasında bir rapor oluşturulur. Bu rapora göre eğer apne ve hipopne dediğimiz olayların bir saat içerisindeki sayısı, ki buna apne hipopne indeksi olarak adlandırdığımız bir değerdir, 5'in altında ise biz bu hastamızı basit horlama olarak adlandırırız. Eğer ki apne hipopne indeksi 5'in üzerinde ise 5 ila 15 arasında hafif, 15 ila 30 arasında orta ve 30'un üzerinde ise ağır uyku apnesinden bahsederiz. Ancak uyku testi bir apne tanısı için kaçınılmaz altın standart olarak kabul edilmesine karşın problemin nerede olduğunu bize göstermez. Yani pek çok horlama ve uyku apnesi hastasında birden çok seviyede problem vardır. Bu burunda, yumuşak damakta ya da dil kökü seviyesinde olabilir. Uyku testiyle ciddiyetini anladığımız, problemin ciddiyetini anladığımız hastalarda problemin kaynağını anlamak için uyku endoskopisi dediğimiz başka bir tetkik yapmamız gerekir. Uyku endoskopisinde hastamızı ameliyathane şartlarında uyuttuktan sonra herhangi bir kas gevşetici vermeden horlamasını bekleriz ve beyin dalgalarından uyku seviyesini takip eden bir monitorizasyonla istediğimiz uyku derinliği oluştuktan sonra burun yoluyla yaptığımız bir endoskopik muayene ile horlamanın ya da apnenin sebebinin yumuşak damağın arka kısmında mı, dilin arka kısmında mı ve bu bölümlerde tam mı, yarım bir kapanma mı ya da ön arka, yan planda ya da tamamen çevresel planda mı olduğunu anlamaya çalışırız. Uyku endoskopisi bize hastanın tedavisinde uygulayacağımız teknikleri seçmekte son derece yardımcıdır. Uyku endoskopisi teknikinin sonrasında hastamıza damakta, dil kökünde ya da her iki bölgede birden problemine yönelik olarak nasıl bir çözüm bulacağımız konusunda bir program yaparız. Uyku apnesi tedavisindeki bir numaralı seçeneğimiz ise basınçlı uyku maskesidir. CPAP olarak adlandırdığımız basınçlı uyku maskesi sayesinde uykunun derin fazında solunum kanalında negatif basınçla oluşan çökmeler ve tıkanmalar pozitif basınçlı hava vererek çözülmeye çalışılır. Hastaların bu tedavi şeklindeki en önemli problemi gece boyunca bir maskeyle yatmaya adapte olabilmeleridir. Eğer hastalarımız bu adaptasyonu sağlarlarsa ve maskeyi rahatlıkla kullanabilirlerse birinci derecedeki ilk seçeneğimiz budur. Ama maskeyi bir şekilde kullanamayan hastalarda ya da maskeye rağmen problemini tam olarak çözemediğimiz hastalarda cerrahi teknikler ön plana çıkmaktadır.